warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in, wa arwahil anbiya wal mursalin, was sahaba wal qaraba wat tabi'in, wa jami'il ulama'il amilin wal awliya was salihin, was syuhada'i was siddiqin wal khulafa'ir rasyidin wal a'immatil arba'atil mujtahidin, wa masyayikhis sufiyatil muhaqqiqin, jami'i masyayikhina wa muallimina fid din, wa abaina wa ummahatina wa ajdatina wa jaddatina, wa a'mamina wa ammatina wa akhwalina wa khalatina, wa aqaribina wa ahbabina wa man ahsana wa ahabba ilaina, aw lahu huququn alaina, wa arwahil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Annallaha yuqaddisu arwahahum wa yunawwiru dariyahum wa yaj'alu quburahum rawdatan min riyadil jinan. Wa annallaha yu'idu alaina wa ala auladina wa ala azwajina wa ala dzurriyyatina min barakatihim wa asrarihim wa anwarihim wa nafahatihim fid dini wad dunya wal akhirah. Al-Fatihah. Pertama, sebelum dhân kaulâ morok, bâdâ pemberitahuan, tello' pemberitahuanna. Pemberitahuan pertama bahwa istighasah Rotib Syaikhona Kholil malem Senin dâteng. Nèka kèng anu, ghi' ta' tercetak, ghi' ta' lastarè. Marè. Ampon, kalangkong. Ampon, ya. Sigap, nah. Karè mènta ghânèka. Dua. Sè malem Senin sè bhâkal dâteng, tadâ' pangajiân, ghi. Khusus istighasah. Sè pimpin sareng Kiai Haji Abdul Muin Nasir. Cicit otabâ piyo' dâri Syaikhona Kholil Bhângkalan. Sè nomer dua, tangghâl 20 bulân 7, arè Minggu otabâ arè Ahad, pokol 3 sampè' pokol 6, Ustadz Abdus Somad rabu ka kanto. Terbuka untuk umum. Kaulâ ghi', iyâ, ta' osa ghân umum nèka, ghân nèka bilâ ta' kabuwâ nèka. Ta' osa mokka' umum wastona. Ghân santrè, wali santrè, anggota malem Senènan nèka ghi' ta' malem Jum'atan. Èngghi la full. Dhâddhi, sampèyan mènabi bisa, mon jhât hadir ka kanto mellè mèlo kennengngan bâk awal, èngghi dâ' budi kol 12 la dhuli dâteng. Karena beliau jam 3 ampon è kanto. Ngimami sobbhu, Ustadz Abdus Somad langsung memberikan tausiah sampai jam 6, jam 6 baru pindah ke tempat yang lain. Ya, ka'dinto, insyaallah. Alhamdulillah, survei sudah dilakukan oleh tim survei dari Ustadz Abdus Somad kemarin. Dumalemma. Mon nyurvei. Bâkto kèrèman bilâ? Arè Jum'at, ya? Arè Jum'at, èsurvei. Alhamdulillah, pantas lulus. Mon ghi' padâ lanjhâng omor, beliau kuliah subuh di sini. Alhamdulillah. Pon ghi? Alhamdulillah. Pondok apa kanto nèka? Pondok anyar, ya, anu. Alhamdulillah, ollè rejekkè. Sampèyan sè ngonjhâng, èberri' orèng. Bâdâ orèng kasokan terro ngonjhânga beliau. Kèng pas ternyata ta' andi' kennengngan. Pas enga' ka ghulâ, pola cè' sabâ' dâlem Kè Musleh. Dhâddhi, yang nanggung beliau semua. Pasèra? Owner dari Hotel Cahaya Berlian. Jadi, Pak Ji Agus sareng Bu Ji Sulai kemarin ke sini, èatorraghi dâ' ajunan sadhâjâ, kami tanggung semuanya, panjhennengngan jhâ' ro'-noro'. Alhamdulillah, semoga beliau jân lancar rejekkèna. Nèka kabhâr sè man-nyaman nèka. Mangkèn bâdâ kabhâr sè ta' nyaman. Ada, ayo. Bâdâ kabhâr sè ngèrèng umroh dân kaulâ, sè satu pesawat. Waktu yang rencana berangkat tanggal 24 November, maju satu hari, 23 November. Dhâddhi semula hari Senin, dhâddhi pangara kaulâ malem Senin ghi' ngèssèna, pas langsung ka Badung, kan biyasana sanèka. Ternyata nèka malem Minggu berangkatnya. Terus kemudian, sè bâk ta' nyaman, sè bâk ta' nyaman. Di keberangkatan Juli sampai Agustus, apa polè September, ka'dinto tiket ongghâ 2 juta. Yang semula 14.300, mangkèn 16.300. Ompama, jhâ' ghun ompama, sampèyan jhâ' nèng ngambul ka kaulâ. Bânnè kaulâ sè aghâbây kapal. Sè noro' kaulâ, ompama pajhât ongghâ ongghu, yang semula itu harga 33, ka'dinto insyaallah palèng tèngghi 35. 35. Dhâddhi molaè mangkèn la, anu, pen-nyimpen sè 2 juta jârèya. Kan jhâ' ghun 2 juta. Dhâddhi pen-nyimpen. Mon ompama gagal, ampon sè 2 juta ta' osa settorraghi. Dhâddhi du'aaghi bhâi, malar moghâ sè andi' kapal ter pelengngenna. Pelengngen, bâh, kaloppaè ka arghâ sè larang rè kan. Pola mè' pas modâ rè kan. Ah, pola, sowat ghun pola. Kenapa saya umumkan sekarang? Karena mon èumummaghi ka koordinator-koordinator, nèser koordinator untuk menyampaikan. Bân nèka rekam, kan bisa nanti didengar oleh orang-orang yang mau ikut saya. Demikian yang saya sampaikan. Jadi, gini kan, ada kabar bahagia dua, ada kabar kurang membahagiakan satu. Karena bagi orang yang mau berangkat, gitu, osa siap-siap tambahan 2 juta. Bismillahirrahmanirrahim. Kaulâ mangkèn maca'aghiyâ sèttong ibarah nèng dâlem kètab Madarijus Su'ud, halaman 31. Kanat 'asa Musa tuluha 10 adzra'in wa laha syu'batan. Tongkeddhâ Nabbhi Mosa nèka tèngghina 10 diro'. 10 asta. Hasta. Sahasta nèka okorna 0,45. Berarti mon èkalè 10, berarti tongkeddhâ Nabbhi Mosa ka'dinto lanjhângnga 4 meter satengnga. 4 meter satengnga. Nèka berapa meter? Hah? Tello'. Jhâ' tema saktè, kana'. Nèka kan. Berapa meter? Kira-kira tello'. Fuh, kè' tèngghiyân bân ri. Arowa? Ghâruwa empa'. Iyâ, langghep dâ' iyâ. Arèya la li-wali kabbhi rè la. Dikasegi? Dikasegi. Berarti ghâruwa berapa? Empa'. 4 meter satengnga. Oh. Arèya. Ghânèka ghi? Oh. Tongkeddhâ, ghi. Ah, kaulâ è nalèkana onèng jhâ' tongkeddhâ setinggi itu, kemudian saya cari tahu, kira-kira Nabi Musa ini tingginya berapa. Nyari informasi-informasi, ternyata bâdâ kètab. Tapi bukan kitab suci, cuma dianggap kitab suci. Kalau bukan, kalau kita tetap kitab sucinya adalah Al-Qur'an. Bâdâ data, bâdâ kètab yang dianggap kitab suci nyamana Talmud. Napa? Talmud Babilonia. Ternyata pajhât di situ, tapi berbahasa Inggris, Nabi Musa nèka, nèng terjemah bahasa Inggris ya, guys, memang tingginya 10 hasta. Iyâ, mon nè'-kènè' ngangko' neggu' atongket kadhâ jârèya, Bing. Ta' pas robbhu ka engko'. Hah? Pas maca khotbah, orèng ngangko', tongket kadhâ jârèya. Ta' rèng pas mèkol tiyang nyamana. Kan mèkol tiyang bânnè neggu' tongket. Ibadallah, mèkol tiyang. Ini 10 hasta. 10 hasta. Berarti 4 meter setengah. Dan bercabang, acabang dua. Acangka, ro. Ghânèka sè èpènthongaghi, dus, aporak, Bang. Tasè'. Oh, jhâ' la 4 meter setengah. 4 meter setengah. Oh, pas dhâddhi olar. Rajâ'ân bân bâ'ân jiyâ olar, Cong. Rajâ, ompah katerrowa, Cong. Rajâ'ân. Dhâddhi asomosa. Andi' cabang. Wa kana maktuban alaih. Ternyata di tongkat Nabi Musa yang tingginya 4 meter setengah itu ada tulisan. Tertulis. Nah, tolèsan nèka ternyata mengandung hikmah, mengandung pelajaran. Apa? Pèrengngaghi. Ghulâ ta' abhânta masalah tongkeddhâ Nabi Musa. Ghulâ ta' abhânta moroka èssèna tolèsan sè bâdâ è tongkeddhâ Nabi Musa. Apa itu? Kullu sultanin, bân-sabbhân panguwasa, setiap panguwasa, la ya'dilu fi sultanihi, yang tidak adil dalam kekuasaannya, ta' adil, dhalim, dhâriyâ ka ra'yatta, dhâriyâ ka masyarakatta, huwa wa Fir'aunu sawa. Berarti pemimpin itu dengan Fir'aun sama saja. Nèka ta' mèlè jhâ' sèra. Mulai dari tingkat sè palèng mabâ, mon penguasa, sultan, tapi dia tidak berbuat adil, malah justru menyengsarakan rakyatnya, dia itu posisinya, dia dan Fir'aun sama. Tolèsan nèka apa nèka? Tongkat Nabi Musa. Ya, apalagi, Cong. Jadi, di tongkat Nabi Musa itu bâdâ tolèsan. Mon bâdâ pemimpin ta' adil, dhalim, berarti jârèya bân Fir'aun dhâ-padâ. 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 Berarti jârèya orèng sè nerrossaghi lalampana, yâ kor jhâ' koca' Fir'aun, kè. On, kor ghi. Jhâ' koca' Fir'aun, tapi sifatnya sudah tidak jauh beda dengan. Jadi tolong, ghu-lagghu mon bâdâ alumni dhâddhi penguasa, dhâddhi pejabat umpama, sènga' kodhu adil, malè ta' padâ bân, yâ mon la padâ bân Fir'aun, è dimma kennengnganna? Naraka. Enjâ' la padâ akompol bân kancana. Mangkana lambâ' Iblis, tao ka Iblis? Iyâ, ta' tao, iyâ, bhender. Kan ta' tao ka tao, iyâ. Iblis nèka lambâ' onèng nangès ngejjhel. Padâ bân na'-kana' kènè' tello kalè. Tello? Sèttong, hina lu'ina wa ukhrija minal jannah. Dikala Iblis dilaknat oleh Allah dan dikeluarkan, diusir dari sorga. Nangès. Ronna. Inna iblisa ronna salasa ronnat. Tiga kali. Dua, hina wulida Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Dikala Nabi Muhammad dilahirkan. Anapa Iblis nèka nalèkana Nabi Muhammad lahèr, ma' pas Iblis nangès ngejjhel, karena kalabân lahèrra Nabi Muhammad sudah tidak ada harapan, sudah tipis harapannya, kancana jân sakonè'. Bâli' dhibi'in ka'ènto, maaf, bâli' dhibi'in bhâkal seppè. Seppè kamma? È naraka ta' patè bânnya' kancana. Karena kalabân lahèrra Nabi Muhammad, berarti manusia sudah ada di ambang keselamatan. Yang semula berada di ambang ketidakselamatan, kecelakaan, maka ternyata nalèkana Nabi Muhammad lahir, berarti dia sudah berada di ambang keselamatan. Allah. Kan ghulâ bân sampèyan nèka lambâ' bâdâ nèng è ghir-pèngghir jhurâng naraka. Bâdâ è ghir-pèngghir jhurâng naraka. Dhâddhi ghun karè aghutè' sakonè' langsung nyonglet ka naraka. Kèng pojhur Nabi Muhammad dilahirkan, diutus, akhèr ghulâ bân sampèyan bânnè bâdâ è ghir-pèngghir, ta' ghil-nèngghil naraka, bâk jhâu. Mandhâr moghâ dhâr ta' taowa ka naraka ghulâ ghu. Dhâr ta' peddhângnga. Langsung maso'. Amin. Ilahana. Yassir lana umurana, ilahana, ya ilahana, min dinina wa dunyana, ya Fattahu. Ya Fattahu. Bersama-sama. Iftah. Amin. Iftah qulubana ala tilawatil Qur'an waftah qulubana, waftah qulubana ala ta'allumil ulum, ya Rabbana. Ya Fattahu. Ya Rabbana. Ya Fattahu. Ya Allah, ya Rabb. Allahu ya Rabbi. Mudahkanlah urusan kami, agama kami, dunia kami. Buka hati kami, buka hati kami untuk membaca Al-Qur'an. Ya Rabbana. Ya Fattahu. Ya Rabbana. Ya Fattahu. Kullu amilin la ya'malu bi ilmihi. Setiap orang alim tapi tidak mengamalkan ilmunya. Bâdâ rèng alim, pènter, luar biasa. Kèng ta' ngamallaghi èlmona. Huwa wa iblisu sawa. Huwa wa iblisu sawa. Dia itu dengan iblis sama saja. Berarti sampèyan sè ghi' buru iblis, ghuru. Sè manyèng. Nalèkana toron, nalèkana èlahèrraghi Nabi Muhammad sè pas ngejjhel ghi' buru iblis, ghuru. Ghânèka yang dilaknat oleh Allah, aba wastakbara wa kana minal kafirin. Itu iblis. Nèka mon pas bâdâ orèng ghun andi' èlmo, ghun èpo'-tompo', tapè ternyata ta' èamallaghi, huwa wa iblisu sawa. Ghânèka bân iblis, dâ-padâ. Dâ-padâ. Dâ' bhidhâ. Dâ' bhidhâna. Mangkana sampèyan sè andi' èlmo, trè-santrè, ghu-lagghu sè hafal ompama, terus kemudian onèng pemahaman tentang agama, mandhâr èparèngana manfaat kabbhi, mandhâr èparèngana barokah kabbhi. Amallaghin, karna ghu-lagghu neng akhèrat bânnè orèng sè salamet bânnè kèng karna èlmona, tapè karna amalla. Kèng èlmo ngaterraghin untuk beramal. Tapè mon ghulâ bân sampèyan ghun andi' èlmo malolo, tapè tidak punya amal, persis bân kaju, kaju tapè ta' abuwâ. Saèpon Syekh Muhammad Shaleh Farfur. Bâdâ nyamana Syekh Muhammad Shaleh Farfur. Beliau itu sèdhâ è taon 1986 neng Damaskus. Apa kata beliau? Èdingngaghi. "Al-imanu syajaratun." Iman itu adalah pohon. Kanga kaju, ro? Iman itu adalah pohon. "Wa tsamratuha," dhinèng buwâna kaju ghânèka napa? Al-adabu, bânnè ain, ghuy hamzah. Al-adabu, tata krama. Tata? Jadi, mon orèng andi' iman, ghuru berarti andi' kaju. Kèng kaju ghânèka mon abuwâ, buwâna nyamana tata krama. Dhâbuna Syekh Farfur, Muhammad Shaleh Farfur, "Faman la adaba lahu." Sapa bhâi sè rasaos sè ta' andi' tata krama, "fasyajaratuhu al-hatabu." Maka kajuna ghânèka bânnè kaju sè abuwâ, tapè kaju tono. Kaju? Kaju tono. "Wal hatabu ilan nar." Mon kaju tono, tas-pantas wajib maso' ka tomang, yobbar. Dhâddhi, empèyan sè hadir dhika, sè andi' èlmo, sè mondhuk. Iyâ, sè ta' mondhuk jhughân. Dhâddhi, mon andi' iman, berarti ghânèka berarti andi' kaju. Mon abuwâ, berarti buwâna nyamana tata krama. Mon ta' andi' tata krama, berarti ghânèka kajuna teppa' ka kaju tono, sè wajib kodhu èobbhâr. Puthun. Nyonyor. Mangkana, ayo, kaulâ atanya ka trè-santrè. Terro dhâddhiyâ buwâ apa terro dhâddhi kaju tono? Yâ, ulang polè. Terro dhâddhi buwâ, terro dhâddhi kaju tono? Mon terro dhâddhi buwâ, kodhu andi' tata, jhâ' bân-sorombân. Akhlak diutamakan. Paham, ghi? Sampèyan makè lo' èlmona tèngghi, kèng mon ta' andi' akhlak, parèksanè ka seppo-seppo, dhi. Bâlânnyet ngabâssaghi, ta' ghi, Pak? Arowa, ajâwâb la. Ajâwâb. Gara-gara Salasa dâ' kèrèman. Pangajiân jân bânnya'. Jhâ' ngèrèm rè polè rè. Alhamdulillah. Kodhu padâ iyâ mon terro ngajhi. Kodhu Salasa notop. Nah, polè nèka malem Senin bhâkal dâteng nèka ta' kabuwâ nèka. Karena pangajiân sobbhu kodhu noro'. Karena dâggi' istighasah. Oh, ta' kabuwâ nèka. Yâ la dina, anggo ta' kabuwâ, tèmbhâng dâ' orèng sakalè. Wah, ghulâ bân ta' bân lama sanèka. Dhâddhi, empèyan dârâ'ân dhâddhiyâ, dâr abuwâ'â ju-kajuna. Enga' kanto nè, è kanto nè. Kaulâ molaè bilân taon 2003 kaulâ maso' kanto. Bân mon napa ta' tao bâdâ buwâna. Pernah kaulâ nemmen ghi' kanto ghi' tadâ' napa, ibarat nèka. Nemmen pao. Kaulâ ngoca' ka nè'-binè', "Jârèya mon abuwâ, pas salamet dâ' jârèya." Dâri bhungana, terro abuwâ. Adâ' buwân sakalè. Ternyata Allah ka'dinto, anu, ta' ghi' napa, Guru? Open, ro, nèser Allah nè. Jhâ' sakèng ka'dinto subur, pas bânnya' santrè kadhâriyâ, acora' ta' mèlo kèyaèna. Ta' mèlo. Dhâddhi bân, è kanto nè, alhamdulillah, dhâddhi namen napa bhâi, ta' abuwâ. Dhâddhi aman kaulâ. Dhâddhi makè namen napa rowa. Karowa kalèngkèng abuwâ, èrèk-lèrèk ngono lho mènakana. Èngghi. Dhâddhi namen napa? Enga', è taman polè rambutan, pao ta' abuwâ kanto. Ta' abuwâ. Iyâ, pas abuwâ rè, abuwâ na'-kana' rè. Ta' abuwâ pao, abuwâ na'-kana', met-ngermet, buwâna la. Sè can kaulâ. Ya Allah, ajunan pajhât jhâ' la open ongghu, nèserran. Èpangghi bân Allah, arè mon pas bâdâ wâ'-buwâ'ânna. Pas lebbâ'. Arè, ngabâs ka engko' kabbhi. Mon ta' èrèngkessè bân na'-kana'. Mon ta' pas nèro Muzammil, lo, rèng dimma Muzammil, lo, sè nè'-kènè' ro. Nèng TikTok, ro. An rèng ghântengan kèya, ro. Salè tanya'aghi, "Ma' èkèco', Mil, ma' èkala', Mil. Paona kèyaèna, Mil." Bâcaan Muzammil, "Mon èlmona èbâghi, tèh, apa polè ghun paona, tèh." Mon èlmona èbâghi, tèh, apa polè ghun paona, tèh, kok. Ajâ mon pas nèro èlmona Muzammil kabbhi. Lobâr wâ'-buwâ'ân. Dhâddhi, Allah nèka nèserran, ro. Ano, dhâddhi kaulâ bilân sampè' dâlâ jhubet kaulâ. Jhubet kaulâ. Mon cabbhi alas, bâdâ kan? Cabbhi alas. Duwi èkakanna cabbhi alas. Cabbhi alas, duwi kakan deh. Mèmba deh, bânnya'. Mahoni, tembu. Ya Allah, ma' bâgiyân èpaèn malolo, can kaulâ. Mon bâgiyân sè nès-manès, ghâro, apa kèng polana jhât la orèngnga manès? Ya ghâllu ra ghâllu rowa. Can ko', kèng dâ' remma, ya. Mangkana kaulâ pas mangkèn nè, san la bânnya' santrè, aè buwâ nè, pas kaulâ, "Alhamdulillah, sakalangkong, ya Allah. Tadâ' ka'-bhungka'an sè abuwâ." Jhâ' anowa. Nèkè wah enga' dhâbuna almarhum Ra Tohir, lambâ' Kè Tohir. Kè Tohir, malar moghâ bân Allah Ta'ala èpatèngghiyâ dârâjhâddhâ. Èka pesantren seppo jâ pon. Ta' èbâghi pas kèyaè adhâbu, jârèya mon la ghâgghâr, jârèya ta' arapa makè kakan, dhâbuna kèyaè jâ pon. Èpajhârân kèyaè kènè can ètalèyaghi ka ka'-bhungka'an kènè. Wah, iyâ dhâk jhârânna. Iyâ, wah, onjhân kajunna, ro. Iyâ, wah, ghâgghâr, wah, ngoca', "Mon rèya ollè, ko'." Dhâri cerdas, ro, anak. Aduh, ya Allah. Ta' nèng aberri' fatwa bân-sarombân, kèna-kèna santrè. Lap-hèlap nèka. Dhâggi', Pak. Mon ajâm lè bâdâ è pondhuk, jadi nèng pondhuk, ya. Kor lè bâdâ ajâm nèng tatangghâ nyabbhâr wae bellè, kèna. Wala, wala, pas nèng pondhuk, ya, kowa. Memang, Pak, pocor kan to ta' tana, aman. Ta' kèra nyambelliyân ajâm sè bânnya' urutan. Wonten, aman. Insyaallah. Dhâddhi, anu, ngajhiyâ kèya ro, kana. Dhâddhi santrèn ghulâ nèko bânnya'. Orèng bâdâ, dârâ bâdâ, tèkos bâdâ. Berarti rè satu alumni bân, iyâ. Aro, wala, wala, wala. Kemmet iku. Arapa ma' èkoca' tèkos, Jil? Jhâ' mon na'-kana'. Kancana èkoca' tèkos. Taèddhep ongghu. Enjâ' bânnè tèkos jârèya. Ella, sa-alumni. Alumni. Aro, jujur aja tèkos. Can ghulâ, jhâ' mon tang santrè macem-macem, can ghulâ. Ya Allah. Terakhir. Ini ngèn. Ta' langkong ghi' saporana ghi. Kaulâ Ghi' bânnè terakhir, korang dua. Wa kullu ghaniyyin, setiap orang kaya, la yantafi'u bimalih, tapè artana nèka ta' bisa aberri' manfaat dâ' ka orèng laèn. Ghi? Huwa wa Qarunu sawa. Berarti ghânèka bân Qarun sè tasellem bân dhunnyana ghuru padâ. Dhâddhi, mon bâdâ orèng soghi, ghun po'-nompo' dhunnya malolo ta' endâ' sè asadhâka'a, ghuru berarti pangkaddhâ padâ bân Qarun. Kèng bâ bân orèng èbâi-ghâbâyyaghi harta karun nèko. Harta? Polana Qarun nè tasellem dâri dhunnyana dhibi', tako' ghi' bâdâ dhunnyana Qarun ghuru, pas èkoca' harta karun. Dhâddhi buwâng, apa, kalè-kalè è dâlem bâ ghi' bânnya' anu pèssè mah-mah, pas èkoca' harta karun. Sih, la bâdâ bhâi. Harta karun. Dhâddhi mon orèng cerrè' sakèng soghi, ghuru berarti kancana Qarun. Mon bâdâ orèng andi' èlmo, kèng ta' ngamallaghi para' ghânèka bânta, ghuru kancana Iblis. Mon bâdâ pejabat tapè ta' adil, ghuru berarti kancana. Sip. Jhâ' pas ngabâs ka engko' bân kana. Wa kullu faqirin, bân sabbhân orèng mèskèn, la yasbiru, sè orèng mèskèn nè ta' sabbhâr. Ta' sabbhâr. Malolo duka ghârâ-ghârâ kamèskènna. La yasbiru ala faqrihi, tidak sabar atas kefakirannya itu. Huwa, duh, ta' langkong. Nèka cè' bengngessa nèka. Huwa wal kalbu sawaun. Ghânèka pangkaddhâ padâ bân patè'. Berrâ'. Mon rèng soghi, tapè cerrè', pangkaddhâ padâ bân Qarun. Kèng mon rèng mèskèn, tapè ta' sabbhâr atas kafakiranna, ghânèka padâ bân patè'. Nèng dâlem kètab Madarijus Su'ud. Ma' berrâ', yu. Padâ bân patè'. Jhâ' ghuru mon lapar, wah, wat-towat. Hu, hu. Ma' padâ, yu. Ma' padâ. Berarti Musleh, rè? Mara bân ngoca' patè' mon tepper-tepper, apa? Kèyaèn lè ngoca' patè' bân. Mara mon tepper mencol dâ'in bi' ko' bân. Dhâddhi, agunggung mon lapar. Ya Allah. Ghâruwa para, aro ta' patè pèlakè ro patè ro. Aro makè nèng è adâ'na kèyaè ro. Hu, hu, dâ' iyâ. Makè è adâ'na rèng soghi. Hu, hu, dâ'. Dhâddhi, sala, sala, mon sanèka sala. Kèng san lè berri' tolang, pas neng-enneng. Dhâddhi mon tadâ' apa ro, wo, ghâjâ' sè angko. San lè berri' pèssè, neng-enneng, Pak. Aro berarti, patè'. Huh, sifatta padâ bân patè'. Duh. Jhâ' salamet, ah. Mandhâr lancar rejekkèna. Mandhâr soghiyâ. Kèng amanfaat kaangghuy aghâma, bhângsa bân naghârâ. Amin ya rabbal. Al-Fatihah. Ampon Isya. Alhamdulillah. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا. ربنا انفعنا. سبحانك اللهم. أستغفرك وأتوب إليك. Ngèrèng sholawat.